Ну што, усім прывітанне, стрым пачаўся. Нарэшце паглядзеў, што апошні стрым з спробай выкарыстоўваць мікрафон была не сильно ўдалай. Так, зараз, чаму гука няма гульні? Таму што мы яго адключылі. Зараз павінен быць гук. Так, здаецца, што не занадта громко, не занадта ціха. Але ж будзем паступова спрабаваць гэта наладзіць. Так, всё ли я взял? Так, я ўсё взял. Так, трэба пайсці на месца. І будзем працягваць. Так, а дзе? Вось. Так, ну, апошні раз я прасіў, каб хтосьці, если кому-то попадется гэты стрым, хтосьці будзе глядзець, чтобы сказалі, показалі, што канкрэтна не працуе, як гук, ці бачна, ці слушна, ці што яшчэ можна паправіць, будзем паціху правіць, каб гэта было болей якасна. Но не ўсё первый раз адбываецца. Так, чутно ли гульню тут? Чутно. Ну что, мы где мы знаходзімся? Мы знаходзімся у калыбельні, і, здаецца, пасля таго, як мы перамаглі Чыпс, а мне здаецца, гэтага не было ў запісу, таму што я працягваў гуляць без запісу і наткнуўся ўжо, исполніў гэтыя тры песні, каб трапіць да калыбелі, і там была гэтая Чыпс. Мы з ней трохі пазмагаліся, і вроде как получилася, атрымалася яе перамагчы. Вось, тады ідзем, спрабуем, я не ведаю, я не помню, гэта матка калыбелі, мамулька, дачулька, і мне здаецца, трэба тут яе как-то перамагчы. Ну, мы будзем спрабаваць, но мне здаецца, што гэта не адбудзецца з першага разу. Так, можа, я не ведаю, добавить чат, паглядзець, можа, на твічы есть чат. Ну, вось. Вось так. Мгм. Ну, будзем спрабаваць замагацца. Трэба спачатку залезть. Так, тут занадта высока. Я ўжо не памятаю, як тут лезці. Не, ну, здаецца, з гэтага боку. Трэба. А, ну ёсць гарпун. Ну, з гарпун. Ну, да, можна залезці. Здесь какун. Прабачце. Ну, зараз будуць пакуты, мне здаецца, 100%. Хаця, мне здаецца, калі бос і вялікі, ён не занадта павінен быць складаным, нежели какие-то маленькія боссы, они звычайна больш складаныя, верхоўная матка шоўка. Но гэта які-то будзе, мне здаецца, капец. Так, трэба яшчэ манітор будзе выключыць. Бо яно зараз не надта добра падлагівае. Ну, мы будзем спачатку глядзець, як яно тут адбываецца. Так, можа, будзе лепей. Бо шэрынгам на ТВ яно вроде працуе добра, але ў які-то момант бывают лагі, хаця на кампутары, на маніторы яно ідзе без каких-то таких остановок, прыпынак, ну, остановок. Вось. Ну, мне здаецца, это не першы і не апошні раз, калі мы так А, тут дзе сцяна яшчэ. Так, ну, спачатку раз 20 трэба зразумець, як рухаецца бос, што ён робіць, што адбываецца, і знайсці гэтыя сейф-зоны, каб можна было атакаваць, каб зразумець, што вот тут, мне здаецца, вот як тут у гэтай дзірцы, і тут яшчэ яна атакуюць. А тут трэба прыжок рабіць. Так, яна што тут робіць, но я не бачу. Тут. А, ну, вось так. Ну, яна тут моцна б'е. А, ну яшчэ ты не бачыш па-за экранам, дзе, як яно ляціць. Вось гэта вот мне не зразумела, як павінна як увогуле ад гэтага можна, як гэта сказаць, адысці. Ну, калі прыгаць мне здаецца, трэба зразумець, як прыгаць у такі вот маленькі там па высоце эти дзірку паміж лезвіямі. Лезвие по-белорусски, мне здаецца, не лезвие, а зноў можа быць. Так. Чакайце. Лезвие. Лязо. Нічога сабе. Дзесьці гэта пад коркай ляжыць, але яно так не вельмі часта выкарыстоўваецца, таму ты нічога не памятаеш. Ну што, будзем яшчэ раз даследаваць, як рухацца. Мне больш не зразумела гэты удар самой. Ох, блин, тут можа проста прабегчы, не? Не, пакуль не зразумела, пакуль вельмі складана, вельмі цяжка, вельмі страшна. Вось вот што гэта, вот як гэта трэба, можа, проста прыгаць? О, зараз зноўку тут падлагі началіся. Так, яна ідзе, наверное, пад нізу, такі моцны вялікі удар, і можа. Трэба что-то выкарыстоўваць а-ля гарпуна ці, можа, рабіць які-то высокі прыжок. Незразумела. Непонятно. Я гэта перамагаць, ну, здаецца, увесь дзень на гэта весь час аддадзім. Кіно там уж у шары, что ли, сядзіць, ці шо? Турбаваў яе. Не турбуй. Ну шо? Ну, тут можа просто прабегчы? Не-не. Калі вот гарызантальна, мне здаецца, не? Вот, вось она там так робіць вот гэты шлях. Вот, хоп. Ну, гарызантальна можна прабегчы ў другі бок. А, тут можна просто прыгнуць. Не. Вот тут, здаецца, прыжок такі не вельмі слушны. Вот я не паспею. Ну, калі ты бліжэй знаходзішся да гэтых лезвій, то можна прабегчы, тут можна зрабіць. А у мяне хтосьці тут. Так, ну вось я прабег, вось тут я. Вось, ну вот тут не нельзя так. Ну, трэба, можа, прыгаць. Так, а вось тут абавязкова трэба прыгаць. Я бы хотел, может быть, взять другі крест. Другі знак. Ну, в английской мове это называется крест. А на российской тут знак. Я бы, наверное, хотел взять жнеца. Потому что он есть такие вот, может быть, зручны удар. Так, можа, яшчэ трэба падключыць. Падключыць. Всё, падключыць. Так. Так, што мы тут? Тут можам мелкий гэты прыжок рабіць, ну, мне просто не зразумела, як яно тут увогуле. От. Так, ну пакуль тут не вельмі складана, вот это мы пропустили, но можем и ой, не скликинг произошел, быўся, да? О, гэта я тут так добра подпрыгнул. Здаецца, вот, это мы не бачылі. До гэтага моменту мы не доходили. Фотки яшчэ можна і пікі подрезать. Ой, тут анимация на. Дайце я паспрабую перашарыць яшчэ экран. То, здаецца, вельмі часта гэтыя падлагі адбываюцца. Здаецца, у вас будзе ўсё добра, гэта ў мяне. Так, ну мы вярнуліся, мы вярнуліся і будзем зноўку спрабаваць праходзіць гэтага боса, таму што больш нам няма чым заняцца, мы амаль все квесты там павыконвалі. Так, что тут? Там еще секретики яшчэ былі какие-то. Намекаюць мне, што вось цябе яшчэ рэшткаў, каб ты прылады якія-небудзь выкарыстоўваў. Ну, здаецца, можна выкарыстоўваць прылады, але ж, як паказвае попыт, на трэцяй фазе гэта зручна выкарыстоўваць, таму што ты ўжо амаль ведаеш, што засталося зусім няшмат до перамогі. І тогда гэта мае сэнс, каб не траціць шмат рэшткаў кожны раз, калі ты нават на першую стадію не можаш нават сам гэта зрабіць. Ну што ты? Ты кідаеш мне лезвие і ну, просто не бачна. Вось гэта было балюча. Сам балюча. Ну, што рабіць? Так, это мы. Змаглі зрабіць, вот так у меня есть 6. І нават я здагадаўся, куды будет біць Матка Боска. Матка Боска. Вот тут нельзя прабегчы, трэба заўсёды прыгаць. Я так. Ну, мы трапілі в гэту пауціну из шоўка. А тут мы атрымалі люлей. Звычайная, дакладна і вельмі зручна атрымліваць люлей. А, здаецца, ну, добра, што мы ўзялі гэты пры двойном прыжке вось гэты пояс з лезвіямі, можа, ён дадаткова будзе даваць какого-то урона. Можно будет потом еще паспрабаваць с другими крестами, может, там будет более зручна, але ж зараз з гэтым знакам паспрабуем. Так, добрый день, добрый вечер, доброй ночи. Так, это мы тут бьем. Это мы таксама б'ем. Мы чакаем вот этого удара, калі яна б'е, ці нам трэба яшчэ і прыгаць. Тут мы пралазім. Ну, не сильно тлустыя тут. Вось, прыг. Ну, вот, добра, што хаця б ледзьве яны сверху прыгаюць. А так я не ведаю, як тут можна было. Ну, гэта звычайна так атрымліваецца. Тут, мне здаецца, меня как-то пощадили. Опа-на. Вот, главное, у паутину гэту не трапіць, потому что там вельмі балюча. Вельмі доўга анімацыя. Блин, яшчэ трэба штосьці расказваць такі момант. Я таму і не вёў стрымы з голасам, тому што, мне здаецца, гэта яшчэ будзе дольш. Цяжка сканцэнтраваць, нічога сабе, тактычна, не, не памірае. Ну, што такое? Пачалі. Вот этот удар. Ну, можно его, в принципе, збегчы. Ну, не мы трохі уже прасунуліся. Мы уже ведаем, што яна там можа ўпасці, мы можам там набыць больш шоўка. Можа, даже трэба браць слэшара. Каб ад'есціся. Так, ну давай зноўку можаш вернуть мои ФПСы. Так, трэба не запамятаць браць зараз какун. Іначай будзе не вельмі добра. Здаецца, пасля этой Лейс, этот босс, які ідзе зараз, ну, амаль што адразу, ён должен быць не складаны. Но хто ведае. Мы не кібер гульцы. Мы просто раз у год гуляем нешта такое хайповое. Нават першы Hollow Knight мы яшчэ не гулялі, но мы адразу хацелі паглядзець, што чаму такі хайп. Не хайп, а то довольно знаменитая студия рабіла і всем падабалася. Не знаю, ну, про і людзі, якія, можа, у Cuphead гулялі ці ў падобныя гульні. Я не вельмі фанат гэтага ўсяго, але ж так надо, трэба нам гэта ад'есціся трохі. Не, ну у нас засталася яшчэ два жыцці хелспойнта, але гэта нам не дапамагло. Так, і тут мы все ведаем, але мы заўсёды блытаемся. Так, а што адбываецца? Нічога не адбываецца. Мы крочым наверх. Мы крочым угору, да гары. Як правильно казаць, я не ведаю. Так, ну предыдущий гук стрыма быў крынж. І гэта вельмі шкада. Ну, зараз, можа, будзе лепей. Но мы не ведаем. Ну, гэта мы пропускаем тут. Гэта мы не пропускаем. Всё добра, гэта мы пропускаем. Нам тут капцы. Мы тут бегаем, нам трэба где-нибудь адвесіцца. Ну, вот тут хороший момент, каб трохі. О, не надо мне. О, очень жестко. Так, это ничего себе я тут. Что, у меня уже няма маски? Или у меня не было маски? Трэба маску нужно. Всё, маска была, и все. Все сгубилось. Уже маску не брал. Маска патрэбна, не? Так, ну я не бачу, где там быў гэты дотык. Не, у меня была маска. Ничего себе, такими разбили. Галоўнае, нам трэба прайсці два гэтых этапы, і на трэцім можна будзе паспрабаваць выкарыстоўваць прылады, тулы, як саманавадзённы гэты жучок, гэты шлёма, шмель механізаваны, механічны. Навошта піла гэта? Можна бы было взять какие-нибудь дотыкі. А можно мне взять, пожалуйста? Да, бери. У контейнері ці там лежить. У контейнері буде, який ён заражений. Так, у меня что, здоровья нема? Ратуйте. Да, який у контейнер? Шустики павінны быць у кейсе гэтым. Не ў кейсе, а у чехле такім. Бегчы, бегчы, бегчы. Вот я такого, мне маску снимаю. Так, мы вернулись, мы что тут? О, ё-моё. Вася бульбу. О, что это, что это? О, она хотела какую-то. О, так и она тут. А, там з земли, а потом наверх. Ну там, да, там. Трэба гэта просто где-то пасярэдзіне доджыць, прыгаць. Мгм. Але можа, добра яшчэ браць які гэты крыстал. Можа, ён таксама бы даваў які дадатковы дэмэдж. Damage. Матка шоўку, матка шоўку. Ну, тут недобра так. Тут недобра, тут что-то адбываецца. Так, куды? А, ну тут зразумела. А калі ты будзеш от зараз, ты будзеш, але вельмі маленька прыгнуў. Потом я бачыў, дзе гэтая дзірка. Эту дзірку не трапілі, но, як заўсёды, гэты ўжо карэнны. Так, у мяне тут залагала. Гэта не адмазка, гэта так адбываецца, чамусьці я не ведаю. Мы трохі еліся, ну чамусьці ўжо маску уже пацяр. Так. Ну, ужо босс, кажется, не складаны, але ж калі б быў больш стабільны гэта все. Моманты гэтыя все. Що, пала? Не падай, все добра. Так, і што гэта? Чаму ты крычыш? Слушайся, ты злуешься, ты. А, вось чаму. Пасля першага крыку павуцін становіцца два раза болей. Зразумела. Зразумела. Ну, трэба гэты другі крык як-то перажыць. І потым тады спрабаваць далей все гэта рабіць. Сделать. Так, зеленая — это трансмиттер, это трансмиттерный режим. Когда нажимаешь на кропку унизе, вот тут вот, вот сейчас синий — это режим Bluetooth. І зараз надо трэба нажаць на гэты лінк. І, ну, трэба вот так вот хутка мігаць, тады ты можаш знайсці, обновить Bluetooth, найти DJI. А есть трансмиттерного режима красный. Ну да. 8 под все, теперь синим. А можаш паглядзець па стрыму, ці добра мяне чуваць? Я тут нават ідзе не рабіў. Ну, з кампа можа, не ведаю. Та я кажу, що буду змагатися з маткою шоўку. І добра мяне чуваць ці не, можаш написать у чат там тече, там все равно никто не піша. Ну, тут я атрымаў люлей. Тут я не атрымаў люлей, тут я змог і прыгнуць. Что, или меня вообще не чуваць, как? Ну, нормально, ну все. Калі нормально, то добра, то. Так, что, мне здоровья уже нема? А можно мне? Так, ну вот это было предсказально. Ой, можно, калі высоко прыгать, может, оно не чапае у таких складаных момантах, калі ты бяжыш вот сюды. Ну да, калі робіш гэта. Высока, тады ёсць шанец гэтага не атрымаць. Ну, можна увогуле ў другі бок было бегчы. Так, ну, я не знайшоў дзірку, дзе трэба было прыгаць, таму прабачце. Ну што? Мы зноў тут, на тым жа месцы. Так, а вот тут мы былі, да? Былі, тут мы знайшлі рэшткі. Так, ну, можа, з якога-то разу у нас атрымаецца гэта зрабіць, і мы зможам перамагчы. Но я вельмі не стабільны гулец. Я магу нават у самых простых сітуацыях трапіць у любую пастку, сам себе зрабіць дэмэдж, сам себе ускладніць жыццё. Таму, як ужо гаварыў, што тут гэтым не узгадаеш. Не можна зараз какой-то час без гэтага. Всього. Так, мы тут прыгнули, нас тут Так, нас тут не пашкадавалі, тут я. Так, ну, складана нам, складана. Тут где-то дырка там. О, тут. А, не, першы раз, мне здаецца, не было такого, што. О, тут яшчэ і серыя з гэтых, я не ведаю, як тут можна было не патрапіць. Так, где? Так, а што гэта, а чаму? А што? Ну вот, и мне поэтому и здавалася, что. Хотя, сейчас зараз поглядим. А, ну, да. Что я рано обрадовался. О, так это что такое? Что это такое? Что за такое безобразие тут? Еще камень еще, да? Ну, все понятно. Ну вот это, наверное, тот момент, калі можна было б якіх-небудзь А, шипы, дадатковых прылад вот паспрабаваць. Вот калі вот такі вот будет момант. Хотя я не ўпэўнены, што гэта будзе апошні хваля, апошняя это хваля трансфармацыі гэтай бойкі. І калі там яшчэ адна будзе, тады гэта будзе які-то адскі ад. Ну, гэта за то, што мы любім і не ненавидим, ненавидеть. Также будем на белорусской ненавидеть. Ну, так и будет. Окей. Ну, гэта прыгожая лакацыя такая, з паралаксам шоку на заднім плане. Вельмі прыгожа зроблена. Для вока асалода. Чаму увогуле маці шоўка на нас нападае, калі мы проста прыйшлі паразмаўляць, там сказаць, што что-то тут всё адбываецца не так, чаму мяне увогуле заперлі ў гэтым кокане, і мы бы хацелі зараз пасябраваць увогуле, я не ведаю. Так, а што тут адбываецца? Адбываецца, нам бы ад'есці где-нибудь. Я не бачу, где тут можно было бы съесть, хотя мы прибыли тут, и тут мы все пропустили гэты удар. Ось тут есть момент, трэба яшчэ трохі получить это. Я тут прыгнул, но складана, што і шипы, і удар самой матери, матки. Так, мы тут просто хутка адбеглі, хутка всё адбываецца, хутка, о, тут трэба как-то як-то не трапіць в гэтыя сеткі, в эту пастку. Ну, так, ну тут казалася лёгка, но мне здаецца наўпрост, што і гэта такая другая хавальня. Ну то она и матка. Тебя даже бить ты не можешь. Вот это мне не падабаецца, калі ты не можешь бить. Вот такі момант ты добра лекаць, тому что ты, мабыць, ведаеш, дзе гэтая дырка, і ты не падаеш у сеці. Ты што, я ж паміраю уже? Я не паміраю. Так, я уже нават не бачыў, дзе гэтыя шипы. Так, мне трэба трохі здароўя. Так, ну яшчэ б, если б в гэты момант не было падлагаў. Так, ну гэта было яшчэ бліжэй, яшчэ складаней, но мне здаецца, трэба чакаць трэцюю хвалю, паглядзець, што яна ў сябе ўсецелам прадстаўляе. Мы трохі адаптаваліся. Ну, будзем далей спрабаваць. А навошта увогуле я пачаў рабіць стрымы, калі, мне здаецца, будзе трэці акт, там же увогуле ты там будзеш пакутаваць, мне здаецца, яшчэ больш складаней, калі ты ў другім акце плакаў у душы, а тут яшчэ, то я не ведаю, увогуле ці цікавы гэты кантэнт на Ютубе, здаецца, шмат, наверное, стрымераў гэта праходзяць і якія прафесіянальныя гульцы. А гэта будзе штосьці незразумела. Так, можно ад'есці где-нибудь? Здоровье обновить. Так, это не допомогло. Шмат удараў прапускаў. Вельмі шмат там, дзе што трэба было прыгнуцца. Гэта гульня не дазваляе прыгінацца тут. О, гэта я добра тут слэшером, хотя все равно нарвался на лезвие. Так, наверное, трэба здароўе. Так, ну, мы ўжо змаглі праходзіць першую хвалю нават з першага разу. Ну, гэта нічога не азначае. Вельмі не падабаецца дзе гэта вот. Мне не падабаюцца пікі. Ну что тут, я теперь буду тут сидеть, что мы тут просто прыгать, то что я. Ці яны мне предлагаюць як-то харпун можа выкарыстоўваць, каб не сядзець у абароне гэты весь час. Так, чисто так, на удачу выпустил одного жучка. Ну, так у меня еще и косток-то нет. Ну, у меня есть там у запасе. Ну, таму і не трэба выкарыстоўваць іх, пакуль, можа, мы не паглядзім на трэцюю стадію этого босса. Так, ну, мне здаецца, пікі — гэта самае складанае. Мне было пік было б яшчэ, ну, з камянямі гэтымі было бы просто, а вот з гэтымі пікамі гэта як-то не зусім не тое, што я хацеў. Так, ну, нормально. Добра. Можем партыкуем. Верните мої ФПС. Дякую. Так, ну, гэта хутка было. Гэта было не надта складана. Ось калі другі прыжок робіш, тады у меня яшчэ і ось атака робіцца, это вообще, мне кажется, добры выбор мы зрабілі. Выбор прылады я маю на увазе. Так, тут цалкам было добра, можа было взять мультибайндер з дополнительным здоровьем, как шмат здоровья можно было себе дозволить. Ну, не ведаю, есть разные стратегии. Слэшера тут. Ну, здоровье. Что было такое? Тут столько шипов было? Не хапае. Так, мне надо где-то 200 можно? Я вот поспею ці не? Ну да. Ну да. Я бы яшчэ сказаў, што гэта на такое слязенне тут. Можа, думаю, мне пашанцуе. Ось тут, калі выкарыстоўваць было звязванне, тады можна было выжыць і яшчэ здароўе атрымаць, а я зрабіў так, што я просто падпрыгнуў і выкарыстоўваў другі прыжок. Што было дрэннай? Чаму дрэннай, не вельмі добрай ідэяй. Но атрымалася як атрымалася. Ну что, поехали. Поехали, одразу получили по голове. Опана. Тут что лезвие, а оно только, здаецца, одно. Одну шкалу здоровья забираю. Мне показалось. Ну, дырку не нашли, получили. Вот, я еще вот так получил. Ну, трэба добивать. Было добивать, каб быў шанец на. Не, так, калі я помер ад лезвия, тады у меня было два health point. Таму, мне здаецца, я помер ад яе удара, тому што яе удар, я упэўнены, што быў за два health point. А дакладна. Ну, такие наглючие пришли, такие маленькие, да, вялікай маткі. Такие: «Ну что, давай змагацца». Так, все, забил ФПС снова. Ну все, вернуть ФПС. Ну, так. Калі б трапіў, было б добра, а так не. А так не. Ну, наша задача — гэта больш шмат удараў наносіць, тады у нас будзе шанец хотя бы где-нибудь ад'есціся. Вот тут добры момант, каб ад'есціся і нават щоб не трапіць у якую-нибудь пастку. Вот, ну, это, калі б я не выкарыстоўваў, калі б не было, или калі просто прыгаеш, тады ты все равно трапляеш в эту сети. Ну, это я вот этим вот поясом дотянулся. Що можна було б використовувати контрудар у такий момент, коли яна б'є. Ну, шкода шовку. Опана, опана. Holy moly. What the hell? What the fuck? What the shit? Так і що робити? Нічого. Стримлювати люлей. Так, какая-то складаная частка пошла, тут уже еще и крики, тут это еще один уровень складанности. Ну, это было предсказально. Это мы прям зрабілі звязаны под пікай, што не удало. А это смерть. Конечно, смерть. А, потому что это critical damage обороны этой маски. Хотя у яких-то моментах, мне здається, коли ми змагалися з Гролом великим, Гроал, то там было так, что, наверное, был удар у 3 поинты, і тады так, гэта незвычайна. І маска зламалася, і ты все равно был побитый. Уже у маски это два хелспоинта. Яна абараняе, калі один і калі два. Удар на два. Що, може, ми вже маємо некий досвід. Ну, гэта можа нам, конечно, ну, гэта нам 100% дапамагае, але не на ўсе моманты мы разумеем, што рабіць. Не, мы разумеем, што рабіць, но мы не заўсёды. Господи, колькі школку надо разбирать. Так, это я тут добра замовився. Тут я просто використовував шовк, каб не тратить. Так, это было не надто экономично, эргономично. Только один хелспоинт там был. На лікування. Ну що ти, мать? Злуешся? Да, я вижу, что злуешся. Ну, я вижу, калі я бачу, ну. Калі я бачу, калі я зараз отут в стане такім, що нічого рабіць, що і камнепады, і тут яшчэ от зараз было бы добра немножко хилиться тут. Но тут мне звезло. Тут мне не звезло, тут пошли гэтыя лаги, я ничего не бачу. Можно мне Чаму так адбываецца на гэтым канекшане, я не ведаю. Ну, маем, што маем. На вот услепую мне ўдалося, у меня атрымалася як-то выжыць. Добра еще подхилиться. І нават, мабыць, мы так трохі в добрым становішчы. Будемся. Ой, цяжка. А ты будешь третий свой режим урубать ці не? Я вообще тут, мне нема дыхаць на паветру. Да? Тільки два гэтых стану ці не? Ці зноўку я бегу наперад і. Ого, що гэта атрымліваецца? Нет. А, гэта не такі шоўку я такі выбіраю, нічого собі. Так що ми прайшлі всю гульню. Малайцы, всем дзякую за прагляд. Нават пакуль няма подписчикаў, пакуль няма і ніхто не глядзіць, но але гэта для гісторыі. Мы спрабавалі штось рабіць, а зараз мы якім-то чынам маглі адолець гэтую маці. Нават не моцна складана атрымалася. Ну, здаецца, гэта ўсё. Калі б гэта было не ўсё, то такую длинную анімацыю, такую длинную кат-сцэну глядзець, гэта было бы пакутай. Таму ачыўку Bind Her Power, нічога сабе. Чакайце, а дзе акт трэці? Чаму цітры ідуць? Мне что-то не зразумела тут. Так а что это? История цалкам про то, что ты пришел и победил мать, и что? Ну все, что ли? Это не может быть. А что за акт третий я глядел? У токаў на ютубе, что это такие. Есть другая какая-то концовка. Ну, нам спадабалася, так, ну, але игра пройдена, время. Ну, 100 часов. Режим отдельной души без возрождения, одна жизнь на всю его игру, решающее испытание. Что? Что гэта азначае? На жизнь на всю гульню, гэта што таке? Так, я пошел гуглить, як акт третій поглядеть. Що за акт третій? Аж почекайте. Opera by Isabel Rayborn after class. No real reward for this, but it's a fight and you'll lose the opportunity after getting. Also note that this purple change some areas tougher. So in general, up all your business. Ready, go ahead and final boss by attacking the top of the crystal and fighting her. So, find will be covered in after it's off. Чего? Так, відео на 4 хвилини. Probably already have this after you bring by heading on during Act 2 and are left open and unsatisfied by the final boss ending, well, that's probably because that actually Hollow Knight Silksong, you'll need to unlock a act that houses a ton of new bosses, enemies, and the speed challenges you'll throughout the Before we begin properly, we gotta throw up a big spoiler warning as we're going to talk freely about the final boss of Silksong and go over some late quests that you'll on this act. So if you're not right at the end of Silksong and are sensitive to spoilers, this is your requirements to unlock Act 3 follows. Complete every quest on the wish boards in Bone Bottom, Elheart, and Songland. But move the caravan for the last time so that it winds up in Fleetopia next to the by ducks. Collecting at least 25 fleas and talking with the master in the last steps to get them. But we for the second time after taking the elevator up to the final boss, which means finding all three songs and the melody as well. Doing all of this should unlock the Soul Wish by talking to the caretaker at the first shrine. West. And then finally you'll have to beat the final boss, yourself, but when dealing the final blow, play your needle wrong. Now there are a couple of things to note about the boss itself, but when dealing the final blow, play your needle in instead of finishing her off. Нидалин, так у меня не было Нидалин, нет? Now there are a couple of things. First up, if you've already done everything I just listed, and the Silken Soul quest still isn't appearing, you likely have not completed Chakra's quest, which is the final Bellheart Wishboard quest. To get this wish to appear on the wishboard, you'll need to first purchase all of Chakra's maps, which Include the late game areas in Mount Fay, Bilewater, and the Sands of Terra. Miss Chakra on your first exploration of any areas she visits, you can find her in the right corner in Bellhart, where she will sell you any of the maps you missed out on. You'll also need to have beaten the boss of Vilehaven. Miss Chakra on your first exploration. У меня нету, да. On your first exploration of any areas she visits, you can find her in the right corner in Bellhart, where she will sell you any maps you missed out on. You'll also need Так в Звонвілі няма гэтага хлопца. Ён кажа, што трэба мець яшчэ ўсе карты, каб у тебя была опцыя не, як это, не знішчаць матку, а там будзе другая опцыя. Але ж я так і не купіў апошнюю мапу Каракаса, таму што ў мяне не было грошай. Ну, кажуць, што ёсць гарантаванае, што сядзіць гэты Чакра у Званвілі, дзе можна набыць гэтую мапу. Ну, давайте паглядзім, будзе ли он там сидзець ці не. І можа, гэта адчыне нам шлях до трэцяга акту. Тут няма яго. А, позвонить трэба, нічого собі. Ну ось, да, я гэту не купіў. І здаецца, можа, там я не ўсё даследаваў. Ну так. Трэба, можа, на пескі, короче, хадзіць на пескі і тады ўжо ісці до маткі, і тады, калі ты ее перамагаеш, тады, можа, а ёсць там, можа, такое перамяшчэнне? Трэба па точной ступені ехаць. Ну, окей. Окей, теперь мы ведаем, ну, не ведаю, ці атрымаецца, ці што. Не, можна, ну, трэба, наверное, дакладна паглядзець, таму што, можа, там яшчэ якія-то есть приколы. Otherwise, the quest will not appear on the wish board, nor will you be able to move to the final spot in Playtopia either. Finally, do get the soul quest, there will be four souls that you have to collect. Thankfully, they're pretty easy to get for the most part. First is the Maiden Soul, act the Chapel Maid, who was the very first NPC you spoke to at the very beginning of the game. She's to the left of Bone Bottom in Mossholm. While you're in Mossholm, you can also get the Snare Setter by heading to Weave Nest Atlas, which you can enter by playing the Needle in front of the door just past the spikes on the east side of the area. Side, take the elevator down, then hop up to this secret gap in the ceiling to get to the second floor, and head left into the mossy section, where you can double jump up to another gap in the ceiling and wall jump your way to a secret area where you'll find the stair bench all the way to the right. Now fast travel to Bellhart from the fast travel room, heading right through a false wall to reach the lower part of the Bellhart tunnels. Так, тут ще шмат чого ми не бачили. І здається, от эти там, може, ще. Так, ну будемо дослідувати, а ми жадаємо трапити, ну, в акт третій. Не впевнений, що гэта будзе занадто легко там, чтобы змагаться с кем-нибудь, але ж, ну, кажуть, что тут есть какие-то четыре души, ці я по лору все пропустив, нічого не зрозумів у гэтай гульне. Але мне здавалася, што мы просто хотим штосьці дзесьці кудысьці наверх, і там штосьці будзе нам растлумачана, але. Кажуць, што гэта не так. Я бы не... Здаецца, зараз бы змяніў прыстасаванне. Гэтае з лезвіямі. О, я не ўпэўнены, так. Угу, трэба, здаецца, можна папрабаваць тут наверх, але мне здаецца, там трэба ісці ў левы бок. А, ну да, там же у нас заблоковано. Упс. Мы хотим хутка. Или мы хотим хутка, мы атрымліваем по голове. О, так там яшчэ пчелка где-то там есть, так. Бошка. Бошку вызволить. Где-то там наверсе есть шлях до бошки. Про хлопца не ведаю. Зразумела, нічого не зразумела. Ну. Наверное, такі кароткі. Не ведаю, як там можна. Так, что ли? Опа-на. Опа-на. Не. Ну, там было складана. Зачепиться. Ну, мы працягваем рухацца, Я увогуле ў шоку там. Здаецца, іглачэль. Трэба было його шмат що у якіх местах выкарыстоўваць, каб трапіць у дадатковыя лакацыі. Будем глядзець. Так, я не попал. Яшчэ у мяне прыз. Ну, здаецца, не першы раз. Тут яшчэ будзем. Увогуле. Так, а чаму я гарпун не працоўваю? Ну, это уже мы бежим, бежим, спешаемся. Місклікін ужо псіхалагічны гэты эфект, калі у тебя няма здароўя і ты ўжо пачынаеш выкарыстоўваць разныя непатрэбныя дзейнасці. Вось. Тут мы ўжо добра можам, але не ў гэты раз. Мгм. Ось тут нам было прасцей. Ой, а што гэта я? Трымаецца ли у мяне вот так, типа, прилететь? Не, не трымаецца. Всё. З'ели меня гэтыя земляныя чэрві. Так, Так, трэба, может, было б где-нибудь там бліжэй захавацца, каб гэтага не рабіць. Ada! Так, поедем у подточные ступени. Добрались и ползем наверх. Ползем наверх, ползем. Так, наша задача, каб сёння паспрабаваць, можа, закрыць гэты акт трэці. Не ведаю навошта, так другі, типа, норм был. Ну, как бы, не, ну. Так, я не туды іду. Ну, это кажа, что вот, вы прошли гульню, а другие вы молодцы. И это такое, там, а где это хардкор, а что это такое, мы хотим хардкор. И да, было складана ў некаторых, но калі ты ўжо там шмат пасаванняў маеш, уже не так складана. І що гэта такое, аддайце мои грошы. І ўвогуле, як да гэтага прыйшлі другія людзі, а не можа высветлачылі, таму што яны давалі гэтыя все моманты і гэта спрацавала. Не цікава. Мне просто не вела. Пише живий, тут другий. Мне здаецца, мы просто плохо читали гэтыя все рассказы, записки, нічога не зразумелі. Трэба было быць больш уважлівым да гэтага. Так, а чаму? Чаму меня не подкинуло? Так, не зразумеў, што адбываецца, што не атрымліваецца нічога. Так, чаму я на шипы палез? Навошта я гэта зрабіў, ніхто не ведае. Так, подлаги, подлаги. Верните мне мои подлаги. Всё. Не сюды. Не сюды, а потым у дзірку. А что, нет другого прыжка? Ну, там трэба, здаецца, два раза можна выкарыстоўваць гарпун. Надо гэта памятаць. Інакш нічога не будзе, нічога не атрымаецца. Вось мы тут. Нам зараз тут надо зачапіцца на ту сцяну. Вось мы зачапіліся, і мы вроде как змаглі гэта зрабіць. Так, ну мы спаслі яшчэ одну блошку. Упс. Так, ну, можно было сюда не идти. Так, ну мы идем далее. Мы все хотели бы лошадь спасти, но трэба паходзіць по мапе, там есть момент, где я не разумею, где там уход. Хотя, можа, з гэтым лачэлі там будзе праход у які-небудзь дадатковую лакацыю. Все атрымаецца, overall. Здорово, дзякую. Дзякую за то, что дапамог мне памерці тут і в целом. Ну, я думаю, гэта конец, але мы яшчэ жывы. Можа, хлопцы, а, не. Так, а я казаў, да, што патрэбна было скамеечку то нам памяняць, но мы гэта не зрабілі. У точных ступенях можно было, наверное, сесть на скамеечку, но мы, как звычайна, запамятавалі это зрабіць. Да, так, выдвигаемся. Выдвигаемся у поточные ступени. Садимся на скамеечку і крочым спачатку уверх, потым наперад. Ну, передвижение занадта расслабляе тут. У нас есть все прилады. Ну, не знаю, трохі сумнавата, што гульня акт другі — гэта як бы для норм people, і яна закончылася, а трэця — гэта для экстра. Хотелось бы, можа быть, щоб тут было заўсёды тры гэтыя акты для ўсіх. А можа, два акты — это для маленькіх. Я не ведаю. Мне складана казаць, таму што я у такія гульні не гуляю звычайна. Дзякую, што бахнулі гэтую дзяўчыну. Хлопцы. Так, нам далей направа. Так, я не спадзяваўся, што вы, хлопцы. А, ну вот вы так і зрабілі. Што гэта было? Так, а чаму гарпун не? Хоць яшчэ раз. Так, ну што, мы тут. Што? Як і што, як і што? А тут ну, толькі на спуск, можа, гэта не тут трэба. Не. Ну, там трэба. Так, гэта хлопцы сапсуюць жыццё. Нават я амаль і згубіў усё здароўе. Так, а, там ёсць лавачка, можа, тут трэба засейвіцца, там 5 яны будуць. Ну, мы не будзем з німі змагацца, мы паспрабуем проста збегчы. Так, і мне не зразумела, што там, як там. Мгм. Да? Да не. Да не можа быць. Я там не бачу сцяну. М. Вы бачылі сцяну? Я не бачу. Поэтому моя тэорыя ў тым, што патрэбна там проста гэта спуск, а патрэбна ісці вось там. Мы ж как-то трапляем наверх. Ну да, здаецца, што это туда. Ну, аднавім зараз хелспойнты і будзем рухацца у обратный бок. У нас была неправильная тэорыя на гэты конт. І мы ідзем у обратку. Звычайна атрымліваем людей. Можна я так вот сарпану хутка? Можна было, толькі не паспяшыў. Так. Не, чакайце, ну там жа ж забаронена, так? Не разумею. Так, если калі там. Калі там закладзена. Там закладзена, так? Тады где-то есть шлях. Є шлях, трэба яго знайсці. Можа, гэта где-то дзесьці тут, можа, яшчэ там спуск даецца, там гэта, там усё. Блин, я не ведаю. Я не ведаю, куды ісці, што рабіць. Ой, там вельмі складана, і там нічога, мне здаецца, не знайшлі. Можа, там яшчэ што ёсць? Акрамя гэтай смерці. Ну, добра, што мы тут адраспаўніліся. Так, гэтых хлопцаў мы ведаем. З гэтымі хлопцамі мы змагацца не будзем. Я б хацеў, может быть, яшчэ тут паглядзець, паспрабаваць, можа. Я что-то здесь не убачыў, што на самой справе тут можна прайсці наверх. Но я не. Ну, ось там вот есть. Вось там ёсць, но мне здаецца, там не хапае гэтай высоты. Нават калі я моцна удару, мне не хапае. Не хапае. А есть тут хлопец? А вот если б хлопец за мной летел бы. Ты летишь увогуле? Не, он застаецца на адным кроку, і туды праз NPC ты не можаш трапіць туды. Ну, пайду аднаўлю здароўіце, паглядзім яшчэ раз. О. Наўрад ці. Мгм. Ну, было бы просто-напросто логично, что павінен либо тут быть, либо вот там, где кокон, пройти левее, прям до храма, и потом ты как бы спускаешься, але ж ты можешь тады трапіць. Па больш ужо зведанаму шляху. Ну, я не ведаю. Ведаю, есть ли какие-то прыстасаванні на узлёт больш. Зараз буду гуглить. And that's it. Thanks for watching, and if you need any other kind of help in Hollow Knight Silksong, like how to get the aforementioned needle upgrades, Мне гэта карта Каракапскі. Так, ну трэба паглядзець, як туды трапіць, бо я не ведаю. Не, как трапіць там мы ведаем, мы не ведаем, как тут. Зразумела. Doing all quests in Starkland and finishing Chakra's personal quest. One more quest popped up on the board in Bellhart. You do that. Requires you to fetch some items, beat the final boss again, and then post-credits you enter Act 3. Mind you, no idea what all the requirements for really are, but this is how it went for me. final boss once, doing all quests in Songclave and finishing Chakra's personal quest. One more quest popped up Ці вось. after beating the final boss once, doing all quests in Songclave and finishing Chakra's personal quest. One more quest popped up on the board in Bellheart. You do that. Requires you to fetch some items, beat the final boss again, and then post credits you enter Act 3. Mind you, no idea what all the requirements for it actually are, but this is how it went for me. Не, не зразумела. Як да гэта людзі даходзяць? Чаму гэта адбываецца? Мне здаецца, мы не зможам пакуль туды трапіць, трэба якія-то тут телодвижения зрабіць. Ну, окей, тады ідзём за какуном і вяртаемся до... Там ёсць РС, дзе можна выкарыстоўваць іглачэль. Ну, гэта, канешне, як-то странно. Так, ну нам сюды не патрэбна. Мы ўжо тут былі, мне здаецца, мы шмат чаго знайшлі і выйшлі. Ну тады трэба отсюда цікаць. Так, і куды мы? Куды паточныя ступені? Хорошо, добра. І поточных ступенях нам трэба сюды. І нам трэба от паглядзець на карту, на мапу. І мне кажуць, што ўсе гэтыя всякія, напрыклад, вот сюды, можа другі выкарыстоўваць. Вот сюды можна трапіць праз іглачэль. Куды тут яшчэ? Сюды, так. Ці гэта падман? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Что за лічынка, якая крычыць у мяне, мне яшчэ душа гэтага... А, так вот душы, да? У меня есть своя душа, там кажуць, што трэба 4 душы. Так, ну, ездзім у самы пачатак. З'ездзім у самы пачатак, глядзім. Сцяна нізінна, так. Да. Да и нет. Де это Р сюды. Ну и скажите мне, что это адчыняет, так? Так, это адчыняецца, нічога сабе. Ткачиндром, ткачиндом. Можно меня выпустить? Я бы хотел, может, там где-нибудь заховаться, как это меня. Вось там где-то есть. Ну, можно было, конечно, не чапаць. Но... А, ну, навошта я потратил сил, калі я все равно его обновить свой стан здоровья. Ну, всё, мы готовы. Мы готовы, мы кручим. Что у нас тут? У нас тут какие-то челики. Может, это лампа была, она нас подсвечивала. Так, мы включили штось тут, что это? Вот карта, мапа есть. Ух ты, ёлки, ты папай. Что в этих локациях? Будет какие-то боссы идти? Мы просто тут что-то доследуем. Туда идем, сюда идем. Ну, карте не за все треба доверять, потому что... Nesvir? Tamiayan? Это что, пастка? Hirunare. Ну, мы на все такие справы отказываем да, так. Что это? Лучший знак охотника, ударен жать концентрацию, после того, как... Что? Так это что там все равно, что как-то просто не складаны. Kadestre. Так, а яшчэ вы мяне не можаш, я так разумею? А, ну я павінен, калі патрымаў іглачэль, типа адразу такі: о, так, вось тут гэтыя все всякие штуки, а тут оказывается, что я уже амаль усё зрабіў і тут у апошнім гэтым гэта раблю. Нічога сабе, гэта дзякуй вялікі, а гэта што таке? Нічога сабе. Нічога сабе, тут вообще какие-то подарунки знатные. Еще больше? А, ну-ка, раскрой мне. Wenera. А, ну все, так. Так еще можно будет раскрыть. Может, это в акте третьем нужно было еще раскрыть. Как там супер занадта моцным боссом там разбираться с всеми проладами и пыхтеть. Шесть скамеечка, ну-ка. Так что, покажите, это ж такое. Ну-ка, охотница. Так, ну мне сапсавалі всю охотницу, так? Ну, возьмем ярость рун, напрыклад, тут тоже у меня звычайна был вот это вось. Вось гэта можа яшчэ. Тут яшчэ можна браць. Я не ведаю. Вот это можа. Мы берем заўсёды компас. Не, компас сюды, компас сюды. Не. А. Нужно мне компас сюда покласть. Так, не зрозуміло, як тут компас прибрать, а потом покласть туди. Так, ну и тут что у нас? Тут это, может, збирання. Навошта яно уже здесь? Може іглочет тут добавить, може ще десь то ось тут. Тут я не ведаю, что. Можно взять кромсалку, хотя можно взять просто пики. Бомбушки не будем брать, это возьмем. Возьмем. И что вот у нас еще есть что-нибудь цікавое? Там еще на версии. На версии. А тут что? Ничего. Так, а на версии там что-то еще есть, так? Тут? Ну да, тут, но не тут, не... А, ну вот тут есть стена. Здравствуйте. О, мы тебя ведаем. Туди-сюди. Скатався туди-сюди. О, хтось прийшов, я не ведаю, калі гэта адбылася, но хто-то завітаў на стрым і выйшаў. Так, а я гэта не бачыў. Шкада. Ну, нічога. Ну, добре, що хтось завітав вже. Може, що. І чамусьці гэта не паказалася, трэба будзе праверыць налады. А, так яно не паказалася тут, а можа, яно паказалася у цалкам у OBS. А навошта мне тут все ходзім? О, тут пишет. Распавядзі, што такое сабмод, а то я не ведаю. У меня вообще там нічога пакуль не наладжана, але мне цікава. І нават беларускамоўны, нічого себе. Гэта можна было па Ген 9 здагадацца. Рады пазнаёміцца. Ці мяне яшчэ чутно, ці не. Да, там такое ёсць. Трэба такое прыбраць. Не ведаў, што там трэба зафаловіцца і 10 хвілін адчакаць. Гэта нават какие-то скам. Так. Ну, надо прыбраць, здаецца. Я не ведаю, я, может быть, у наступны раз прыбяру. Гляджу уже гэтыя все налады, каб было более зручна. Ну, вітаю, так. Так, а што мы тут робім? Я уже запамятаваў. А, тут еще есть какие-то лаз. Як у цэлым справы, як вам трапіла гэтая трансляцыя, не ведаю, як вы увогуле патрапілі паглядзець. Цікавіцеся ли вы установщик ловушек. Что гэта? Инструмент ткачей. Панцирный контейнер с мешалкой. Незразумела. Ну, гэта як прылада, так? Добра. Еще что-нибудь есть тут? Спадар Барыс, а калі вы яшчэ на стрыме, як чутна, скажыце, ці чутна мяне ўвогуле добра, ці не? Бо это першы стрым, дзе я так размаўляю, апошні стрым быў увогуле дрэнны, там амаль не было чутна. Я вось пачаў штосьці казаць на мікрафон. Ботаў з шыпу, вядома, абароніць, але ад жывых А я не ведаю, там трэба разбірацца, можа, гэта по дэфолту стаяла, можа, не по дэфолту, но да, гэта адназначна трэба гэта прыбраць. Людзі будуць заходзіць, гэта 10 хвілін, каб напісаць, гэта занадта, мне здаецца. Ну, можа, там, я не ведаю, там какие-нибудь 10 секунд, если там это такое позволяет. Чутно. Ну, дякую, дякую. Так. Трэба, мне здаецца, захавацца в этом. А, гэта тэлепорт. Ну, давайте, можа, захаваемся на лаўцы і пойдзем далей. Так, а вы, спадар Барыс, мне здаецца, Ужо зафоловились не сёння. Так? Ці мне напрост паказвае 8 фоловерсаў, а мне здаецца, што гэта ўжо было. Ці вы сёння зайшлі? Як вашы справы увогуле? Так, ну мы ўсе гэтыя пачалі такія лакацыі знаходзіць, бо хацім патрапіць на акт трэці, мы не ведалі, што трэба вот гэтыя лакацыі адчыняць з дапамогай іглачэлі. Так, можна метку прыбраць ужо. Да. Як это убрать тут? На X. Ну, здесь. Так, тут мы, здаецца, ўсё паглядзелі, і нам зараз, можа, у другую такую ж лакацыю трэба. А дзе тут бліжэй у чарваточыны ёсць? І дзесь тут яшчэ я бачыў. Ага, у глыбокіх доках ёсць кол. Пра гэты колокол нават ніхто не распавёў, што з ім рабіць. Где-то ж было яшчэ. А, вось, у дальних полях. У дальних полях, мне здаецца, больш проста трапіць. А, ну у вас прям якаясь праца тут на рэсёрч. А навошта вы рэсёрчыце беларускамоўных, мне цікава, калі гэта можете распавесці. Мне здаецца, шмат зараз беларускамоўных блогераў. Я не ўсіх памятаю, у меня где-то ёсць, дзе я зафоловен. Раньше глядзеў Мсціслаўскую багему, вельмі падабалася, але она зараз не стрыміць. Сама Рудзі шмат стрыміць і кантэнта робіць. У него гэта як праца, здаецца. Есть яшчэ стрымер з віртуальнай камеры коткі. Mimiro. Ну, шмат, мне здаецца, шмат. Відаць, тут падвал. Memero. Так, а мы с тобой як-то тут не бачыліся, а ты так. А, таму што я схадзіў туды, может быть. Мабыць. Ты тут з'явілася. Цікава. Цікава, што мы гэтыя лакацыі так і чамусьці не здагадаліся, калі нам далі гэтую іглачэль, так напрост пагуляліся, пагулялі ў тых лакацыях, каб паглядзець некаторую анімацыю і песні. Так, трэба, мне здаецца, што зрабіць гэтыя налады, каб новыя фаловеры паказваліся, каб вот эти вот модныя штукі ну, гэта трапляла на экран. Мне здаецца, буду налажваць, можа, наступным разам, каб было гэта больш зручна, каб видеть, калі людзі прыходзяць, і, канешне, гэты саб-мод трэба будзе прыбіраць. Мне здаецца, я закончу гэты стрым, тады буду глядзець. Ну і там можа будзе лепей. Можа будзе лепей. Можа быць больш людзей. Не будуць палкі ў колеса уставляць, каб трапіць, паглядзець что-нибудь цікавае. Так, мне здаецца, нужно. Куды нам трэба? Нам трэба ў дальнія палі. Распавесці гэтыя ўсе тонкасці і, ну, мне здаецца, гэта добра, дапамаглі мне. Нават і калі б я не даведаўся гэтага, так і сидзеў бы. Можа, людзі там, шмат людзей хацелі трапіць на стрым, у них так не атрымалася, і такія: «Ну, гэты жорсткі сабмод, ну так вы распавялі, дзякуй вялікі». Так, нам патрэбна дальние поля. Так вы, может, уже кого-то глядите, можете кого-то параіць глядзець. Ну, я звычайна, здаецца, каб наладзіць стрымы, трэба, можа, паглядзець другіх стрымераў, паглядзець, як яны, якія выкарыстоўваюць прылады, і мне здаецца, з гэтага трэба яшчэ павоськацца з гэтым, каб зрабіць более зручна, более прывабна. Так, можна прайсці праз левы бок. Так. Ну, такія абрадаваліся, що уже вось-вось глядзім акт трэці, забілі нават у гэтай серыі матку шоўка, такія: «А дзе ж гэтая опцыя? Чаму уже пашлі цітры? Мы ж чакалі акт трэці, а тут цітры», і вось. Да, гэта праблема. Мне здаецца, была петыцыя на Twitch, каб дадалі беларускую мову, чамусьці яе не дадаюць, хаця, мне здаецца, я таксама падпісваўся, і было бы занадта прасцей знаходзіць гэтыя беларускія моўныя стрымы. А так ты выбіраеш, мне здаецца, шмат стрымераў выбіраюць украінскую ці другую, ці азер, ці ангельскую мову, я не ведаю зараз, і таму, да, вельмі складана. Но часта, мне здаецца, праз сеткі там даведаваешся пра стрымераў у твиттары, у блюскаі. Людзі пішуць: «Вось я пачаў, вось там глядзіце», і так шмат щитодзера ёсць стрымеры, яшчэ есть стрымер беларускі, які малюе, здаецца, на пацукоў. Вот я не памятаю, у меня памяць дрэнная на такое, як именно называется, але можна паглядзець, здаецца, у following. Не знаю, могут ли люди глядзець. Так, а тут трэба было захавацца, мне здаецца, у нашай. Сяброўкі, якая шыла нам гэты камбінезон. Занадта далёка, но мы збегаем. Але можа, там будзе то таксама лаўца. Та звычайныя найбунейшыя беларускія стрымеры. Угу. А, Лепус Шагрэль, да, так, Шагрэль. Ну, шмат, мне здаецца, шмат людзей працуюць, паказваюць, гуляюць розныя, таму што падабаецца, гэта вельмі файна і гэта вельмі круто. У меня зараз з'явіўся які-то час, каб штосьці такое рабіць. Не ведаю. Я там амаль больш люблю, здаецца, праводзіць, ну, больш кааператыўныя гульні. Вот мы з сябрамі гулялі і гуляем у пік. Такія вот гульні, які там калабарацыйныя. Это мне больш падабаецца. Такія як Little Company. Пік, я ўжо казаў, і што ёсць рэпу. Вось. І ну, у гэту сторону контент. Але ж зараз наўпрост выйшла гэтая хайповая Hollow Knight, і я не гуляў першую частку, але гуляю у гэту, і мне так амаль, ну, спадабалася, і мне здаецца, як гэта, Dark Souls 2D, можна так сказаць, што тут ёсць мір які адчыняеш, які праходзіш боса, але з першага разу я не вельмі люблю, падабаюцца платформеры, але, ну, тут цікава сделано, але былі моманты, калі ты вельмі шмат гуляеш часамі, каб прайсці там аднаго боса, але мне здаецца, з попыту стало больш как-то і з прыладамі лягчэй. Ну, здаецца, тут вырашае, што якія прылады ты выкарыстоўваеш, і не трэба, ну, у некаторых босах трэбаецца думка, зразумець, якія слабыя стороны, і тады ты больш разумееш, як змагацца, і гэта прасцей. Калі ты ў лоб ідзеш, то ты будзеш пакутаваць шмат у гэтай гульні. Так, а тут какие-то, мне здаецца, этот рэбус. Там трэба было хутка прабегчы. Скорошелковые анклеты. Так, уже шмат такого мне надо давали, что экспериментально выкарыстоўваюць шок уладальніка для павелічэння хуткасці бега. Чаго? Давайте я ну, тут не паспрабую, тут не сяду. Так и все, что ли? Такая маленькая локация. Тут можно присесть. Твіча вельмі цяжка пачынаць, каб канал пачало рэкамендаваць, трэба, каб яго хтосьці ўжо глядзеў, а ў самым пачатку гледачоў няма. Так, гэта звычайная праблема. Мне здаецца, што трэба як-то праз соцсеткі выкладаць, што ты стрыміш беларускамоўным, калі ты ўжо маеш нейкіх падпісчыкаў на Твітары, на Blue Sky, дзесьці яшчэ, можа, ў Інстаграме, я не ведаю, тады гэта прасцей. Ну а так, з беларускімоўным гледачам я не ведаю, я нават думаў перайсці, можа, на англамоўную аўдыторыю, але мне здаецца, па англамоўнай аўдыторыі там вельмі шмат, і там яшчэ будзе вельмі складана як так гэта набыць, і ты не ведаеш на такім узроўні мову ангельскую на native. Таму трэба набіраць аўдыторыю па іншых пляцоўках, потом пераганяць на Twitch. Так, это база. База гэта вялікая. Ну, ось я не знаю, не ведаю, я пакуль больш раблю там налады там з тым, як аформіць гэты канал, з гэтымі гукамі тут разбіраць, гэта амаль першы стрым, дзе я каментую штосьці. Таму що, ну, і у меня была думка, што вот Silksong трэба нават просто моўчкі, можа, як-то гуляць сканцэнтравана, каб быў какие-то такі прям, ну, ты не ўключаешься ў стрым, але мне здаецца, што можа больш цікава, калі ты что-то еще распавядаеш, ну, больш, здаецца, гэта больш прывабна, нежели калі моўчкі ты гуляеш у штосьці. Гэта дадае цікавасці. Ну да, мне таксама так файна, што у Ютуба ёсць гэты нібыта алгарытм, калі ён паказвае невялічкія каналы. І ты можаш трапіць, калі ён беларускамоўны. Так, і у меня таксама, што Twitch, ён працуе з Ютубом, то есть на YouTube таксама ідзе трансляцыя гэтая, і там можа быць более прасцей, там гэта заўважыць. Ну, меркаванне слушнае. Дзякуй. Так, а вам, Борис, что-то падабаецца глядзець? Можа, вы фанат якіх-то гульняў, які вам больш прывабныя, каб глядзець, што вас увогуле цікавіць, зацікаўлівае у твічы, у стрымах, я не ведаю. Можа, калі б я ведаў, может быть, больш как-то на аўдыторыю больш якія-то рэчы можна было б рабіць. Але на Ютубе, каб далі магчымасць стрыміць, трэба спачатку набраць нейкую там пэўную колькасць падпісантаў. Гэта было раней, а мне здаецца, што зараз ты можаш, калі у тебя есть YouTube канал, ты можаш адразу стрыміць. Вот у меня, я недавно, где-то, можа, праз 2 месяцы таму зрабіў канал, і адразу у меня зараз там не шмат подписчиков, амаль, мне здаецца, 10. То там адны сародзічы ці родственники, а там не такая вялікая, але ёсць. Ну, яны дадалі гэтую функцыю, каб можна было стрыміць. Зараз вось есть гэтая магчымасць на две гэтыя пляцоўкі стрыміць, і на Twitch, і на YouTube. Што цікава. А, 10, здаецца, мабыць, можа, так. Раней, калі моя жонка таксама вела YouTube канал, яна казала, што павінна так была больш какая-то там правила для того, чтобы пачаць стрыміць на YouTube. Ну, зараз, мне кажется, гэта трошкі зрабілі лайтовей, можа, дадалі сервероў і, ну, хотя, здаецца, каб абараніць, можа, таких вот ботов, которые могут там, не знаю, аўтаматычна стрыміць, тады да, павінна, трэба быць какая-то колькасць подписчиков, але боты таксама могуць там на друг друга подписаться, і гэта не как бы легко пройти, каб стрыміць какие-то контент, который аўтаматызаваны, і таму, мне здаецца, не только подписчики, права, мне здаецца, трэба, можа, какие-то видео яшчэ выкладывать, эти стрымы, типа, чтобы ён разумела, что это не бот, гэта чалавек жывы. Мабыць, так алгарытмы зрабіць больш добрымі, каб не флудзіць, не спаміць серверы Ютуба і алгарытмы. Так, ну, мы забралі, здаецца, з таго боку яшчэ какое-то прыстасаванне і можам яшчэ схадзіць, яшчэ есть одна лакацыя. Можа, не, можа, а, пачакайце. А, ну вось ты бяжыш хутчэй, так? І выкарыстоўваеш шоўк. Так, ну, гэта класна, гэта. Гэта клёва, здаецца. Так бегчы, но хуткасці нам не занимать, чарваточына. Вот там ёсць таксама гэты такі эмблемчык на то, чтобы выкарыстоўваць іглачэль. Так, а яшчэ ёсць ли тут, можа, я штосьці прапусціў? Дайце на мапе паглядзець. Паглядзець па мапе. Бо гэта цікава. Цікава, цікава. Ну, пока не бачу, но, можа, пасля чарваточыны можна яшчэ будзе на гэтую мапу паглядзець. Так. Нам патрэбна хуткае перамяшчэнне. Ну как хуткае? Хуткае з траскай, но. Другога у нас няма. Што гэта у нас тут? Звонвиль, поточные ступени. Что там няма? Чакайце, что там няма, что ли, гэтага? Чарваточына. А, так там няма. А што у нас бліжэй ёсць? У нас есть касцяная нізіна. Ну, тады на касцяную нізіну. Рухаемся. Ну все, рухаемся далей. Тут, мне здаецца, нам трэба. Так, пачакайце, там ёсць што? Не, нічога новага няма. Тут можна адпачыць, каб потым. Ой, тут сталявалі гэтыя там. Здаецца, мы грошы там косткамі давалі, они тут сталявалі такі помнік. Гэта я ці не я? І можна разламаць, гэта как мост разламалі мне. Мне здаецца, мост рабілі, тут разламалі мы мост, они больш не рабілі яго. Можна было разламаць, а там для чаго было ламаць? Не зразумела. Стаяла бы і стаяла, но мы гэтага не ведалі, мы нашкодзілі. Мы нашкодзілі. Так, надо яшчэ перыядычна правяраць мікрафон гэты наплётачны, каб ведаць, што ён вроде как павінен доўга працаваць. Вот тут яшчэ якія-то хлопцы з'явіліся. Тут цікава, цікава. Ну, можна трошки нафарміць шоўку. Трошки нафарміць шоўку. І моя самая улюблённая тут локацыя, што калі першыя моманты тут шоу без прылад было складана, але мы потом зразумелі, што тут можна фарміць шоўк такім чынам, стало не так уж і складана. Так, нам далей сюды, ў гэты бок. Тут мы уже, у нас есть двойной прыжок. Я памятаю, что тут нельзя было залезть. Так, и вось мы сюда трапілі. Что тут у нас? Ну, это самые кусучие кричес. Кричес. Так, что тут яшчэ ёсць? А тут гэта платформа. А гэта што? Гэта якую-то дае здольнасць яшчэ одну якую-то, які-то навык. Таким нам далі одну прыладу, тым другім трэцюю прыладу. Тут нам связь, сувязь. Нажмите РБ, натисните так, натисните. Натисните. Это что такие? Так, трэба паспрабаваць, не? О, гэта вельмі так клёва, гэта, ну, амаль што ты делаешь даш, но яшчэ і дэмэджыш. Вот цікава, прикольно. Такое бы мы выкарыстоўвалі, если не прайшлі ўвесь другі акт. Ведалі, што сюды можна трапіць. А можна? Нельзя, так? Тут мапы нема. Які там мапы не было, так? Но мы заўсёды хотели бы знайсці якія-нибудь секретики у гэтых локациях. Ну, может быть, секретикаў на гэтай лакацыі няма. Але тут ёсць подсветка, мне здаецца, што можа, там і ёсць што-небудзь. Вот навошта тут зрабілі подсветку? Это так? Зверните увагу. Но мне здаецца, што я не магу туда трапіць. Можа, калісьці дадуць другі прыжок, яшчэ адзін. У этой гульні я не ведаю, ёсць ці не. Можна было сюды залезці, но я пра гэта забудуся. Хаця, можа, тут і таксама што ёсць. Нам падабаецца тыкацца ў всякія незвычайныя месцы, бо мы ведаем і гулялі ў некаторыя гульні, якія скрываюць всякія таямнічыя хады і шляхі. А мне здаецца, тут амаль нічога мы не знайшлі. А вось тут толькі пясок. А чаму? Не, чамусьці навошта было разработчикам, распрацоўшчыкам вось гэтую дадаваць платформу, как бы намекая, что вот туды вы могли бы трапіць, но вы нічога туда пакуль не можете зрабіць. Ну і карты нам не далі, но я не ведаю. Так, а что далей? Что далей? Что у нас далей тут есть? Так, я не подглядывал, вернее, не всю дакладную інфармацыю получыў, як дайсці да акта трэцяга. Мне адпаведна сказалі, што трэба было адкрыць до конца, взять усе мапы і взять якую-то душу. Трэба 4 душы было взять, но я не ведаю, у нас толькі ёсць свая душа, ёсць, здаецца, душа искателя. Можа, яшчэ штосьці трэба. Не ведаю. Яшчэ там быў ты хлопец, ты той чалавек, які быў у Званвілі. Можа, к нему трэба падысці. Так, а навошта я сюды крочу? Каб просто атрымаць люлей. Трэба, можа, ісці до нашага хуткага перамяшчэння. Вось гэта у обратны бок. Так, ну мы тут можем і выкарыстоўваць другое хуткае перамяшчэнне, ну, якое называецца просто памерці і не ісці за нашими бубнами, нашими бусинами. Так. Ну, мы, здаецца, выбраліся, не? Здаецца, выбраліся. І зараз пойдзем до... Не такія хуткія, но так хутка ці шоу гэты. Злетае ці не? Та не, вроде не хутка. Так, ну можем съездить до Зонвилля. Можа, нам хтось распавядзе той хлопчык з посагам, які ўсё ведае. Так, не, Званвіль. Званвіль, а можа, Званвіль. Не, першы, можа, Званвіль. А потым у Цытадэль. Цытадэль. О, есть яшчэ что-то з'явілася. Конец пути. Мусіна свежий след свайго спарынгу. О, гэта квест чакры, так. Мне здаецца, гэта было у відэа, што трэба яшчэ зрабіць квест чакры, каб трапіць. Нічога новага не з'явілася, а можна я звяжу бусінкі. Звяжу бусінкі, каб можна было не губляць. Потым жидкий лак, што гэта яшчэ? Нічога сабе жидкий лак. Ну, гэта ім квест патрэбны будзе зрабіць, мне здаецца, що если что-то новое з'яўляецца такое. Яно, здаецца, з'явілася з адкрыццём гэтых трох лакацый. Не ведаю, ёсць ли у меня штосьці новае для гэтай дамы. Здаецца, што няма. Так, а тут масло мы заточили свой клинок, свой меч, свое лязо. Прабачце. Так. Так, ну зараз куды? Шакра, вот шакра нас цікавіць першым чынам. А ён сказаў у цытадэль, так? Чакру можна знайсці па сляду у калец так, желчноводье, как будет по-белоруску? Желчноводье. Мне яшчэ здаецца, хтосьці ў твиттары пісаў і ў Blue Sky, мабыць, наверное, у твиттары, што там ёсць уже беларусізатар. Хлопцы займаюцца, каб перавесці Hollow Knight на беларускую мову. Гэта вельмі круто. Вельмі файна. Так, ну мы тут, і нам трэба знайсці, получаецца, шлях праз кольца. Так, зараз прям тут, так. Нічога сабе. Так, а які у нас гэты? А, у нас гэты першы. Першы тут не надта зручна выкарыстоўваць. Можна было браць жнеца. Но мы спачатку знойдзем гэтага нашага хлопца. Потым будзем вырашаць, што мы будзем далей рабіць. Так. Пачакайце, нам трэба наверх. Так, на першую ўжо ёсць, мо нават два. На першую Hollow Knight ці на акт першы? Ну, гэта круто. Мне здаецца, калі акт трэці не будзе такім складаным, хаця, мне здаецца, будзе вельмі складаным. Не знаю, можа, даже не хопіць часу ці нерваў на яго прахаджэнне цалкам, но, можа быць, калісьці трэба паглядзець на першую частку Hollow Knight. А на першую гульню. Ну, будзе адразу клёва з беларусізатарам на беларускай мове рабіць кантэнт і гуляць у яго. Вельмі круто, што ўсё гэта робіцца, што всё гэта цікава людзям. Вельмі файна. Ну, само патрошку кожны делает унёсак, і цікава робіць кантэнт на беларускай мове, шмат кантэнту. Конечно, хотелось бы яшчэ больш, но мне гэта вельмі падабаецца. Так, а што мы тут робім? Мы тут прыйшлі, мы занюхнули кольца, занюхнули, і што тут? Быў які-то монстр. Я ўсё згубіў, так, можа, там яшчэ где-то есть кольца. Ці я нешта не ўбачыў. Я ще зараз тут трошкі вышэй залезу. А, ну тут ёсць, значит, мы ўсё робім дакладна. Так, Сілксон таксама чалавек казаў, будзе рабіць, толькі спачатку сам у арыгінале пройдзе. Ну да. Трэба чакаць, мне здаецца, як са стрымамі, трэба ведаць, дзе шукаць. Ну так. А, хотели нас павесці, мы адразу ведаем, што нам трэба у гэты бок ісці. Вы хоць добра где-нибудь шоўка раздабыць. Так. Ну, дакладна, што мы тут паляжем. З тым адным жыццем, адным хелспойнтам, но даже можа паскорым гэты момант. Мы ведаем, куды ісці. Я казаў, што, ой, алчный пілігрым. Увешаны чоткамі. Ну, такі прывабны, прывабны. Яшчэ і бусіны. Хавае так, нам патрэбна жнец. Што у жнеца ёсць? Так, мы можам яшчэ штосьці павесці. Што хочаш мне паказаць? І гэта не трывае часу. Ого. Ну, гэта файнае відэо, дзе на тарэу гэты тамадэшны конкурсы, калі адзін вешае хлопец шарык на дупу і другі пробуе яго злопнуць, так? І гэта ты прыйшла мне гэта паказаць. Высокаінтэлектуальны рилс, TikTok і так, гэтак далей. Так, ну, нам вельмі гэта падабаецца. Так, ну мы ідзем наперад далей. Так, а мы змянілі, так? Змянілі на жнеца, будзе лепей і прасцей атакаваць знізу. Таксама у нас ёсць такі прывабны ты другі прыжок з лезвием. Але я не ведаю, мне здаецца, у гэтыя моманты яго трэба было прыбраць, таму што ён чапляе гэтыя штукі, якія трэба для того, чтобы залезть угару. Так, ну вот с этими хлопцамі мы уже змагаліся, мы іх ведаем. Будзем крочыць угару. Так, тут чамусьці нам не хапіла кіселкаў. Так, мы здесь пачакаем. Ну, і вось мы тут. І нам патрэбна ў гэты бок. Так. Тут все зрозуміло, тут все ясно. Так, ось наш какун. Какун. Каканат. Лук. Так, і куди там нам? Кудысьці нам трэба, нам же не растлумачылі, нам же не показали, дзесьці трэба шукаць гэтае калечка на крылечке. Тут я нічога не бачу. Можа, нават там унізе адразу, у правым баку. Ну всё, гэта моя самае. Трэба было, мабыць, можа, гэты вянок вешаць тут, каб ад гэтых лічынак пазбаўляцца. Но можна яшчэ тут немножко схитрить і хутка набіць сабе сілка. Так. Ну, это у меня тут пропал FPS на ТВ. Ось він з'явився. Зараз ще пару наб'єм. Пойдем далі. Мені здається, там буде вельми жорстко. Не хотелось бы. Так, мы занюхнули тут. Сейчас пойдем шукать. Здаецца, калі ты бы адкрыў гэтай лакацыі, ты нават калі пашоў змагацца з Груалам, ты б уже трапіў на гэты квест і потом далей яго б развіў. Так адбылося, што я не ведаў, што трэба тут цалкам ісці, што ёсць яшчэ эти лакацыі лачэлі. Как-то гэта не дадумаўся. Так, а дзе мы знаходзім? Дзе мы? Галоўнае не ісці там, дзе рыбы. Вот мне не падабаецца там, дзе рыбы гэтыя. Вот я добра тут сляснулся. Хутка мне тут пашчасціла. Тут мне таксама пашчасціла. Тут мне не пашчасціла. А, тут ёсць скамеечка. Мне здаецца, лепей пойду на скамеечку. Пачну. Не тут скамеечка, нет, тут павінна была быць. Мы все ведаем, мы уже тут были, уже все тут даследавалі. Уже тут пакутавалі з гэтым босам. Мне здаецца, гэта быў больш самы доўгі бос і складаны. Калі ты там, я не ведаю, тут на канале там ёсць праходжанне, ты амаль не на 4-5 гадзін змагаўся з ім, таму што трэба было ўсю лакацыю прахадзіць, там не трэба было атрымліваць ніякага Урона, але амаль, мне здаецца, можа, есть больш лёгкі шлях. Так, я хацеў узяць яшчэ вянок. Венчык, где мой венчык? Трэба ли мне компас? Здаецца, можна прыбраць яшчэ компас. Не, можа, здаецца, прыбраць гэтыя хуткія пакуль анклеты, а ўзяць гэты. Не, так это пра сіні. Ну, так не, гэта не падабаецца. Вот надо вярнуць гэта. І штосьці з гэтага прыбраць, ну, прыбярэм, здаецца, прыберу пока вянок. Так, это тое. І гэта не тое, не туды. Сюды мы, гэта застанецца у нас. А мы пакладзем вянок. Так. Куды далей, куды далей, куды далей? Вяртаемся праз гэтыя ачысткі. Назад. Толькі назад. Так, нам патрэбна наверх. Ёсць ли тут гэтые колечко ці не? Ну, відаць, што няма. Ну вось, мы так і даграли. Тут траплялі. Можна я трохі перадыхаю? О, мне цікава, не устанавливается. Это не як каменчык гэты магмавы колокольчик, і он венок просто знікае, калі шмат трапляеш, што гэты гул. Гэта не гул, гэта я не ведаю, што гэта. Можна сказаць, гэта грязь. Гэта не грязь. Какахи, так? Выглядае як какахи. Так, ну і што ты мне распавядзеш? А, туды яшчэ на... Ну, всё, зразумела. Давай яшчэ раз занюхнем. Так, и что у нас тут? У нас тут уже какие-то поломанные жуки адпачываюць. Тут яшчэ адпачываюць. Что гэта такое? Я ж, ну, увогуле, я, мне здаецца, тут быў. Не? Не быў? А як то? Мне здаецца, там было там зачынена, можа. Так, ну тут адпачываюць жукі какие-то, і какие-то тут ёсць бусины. Ну, тут мы дакладна не былі. Тут не былі. Опана. Прывітанне. Просто несящую иглу, я спадзявалась, что ты адгукнешься на мой зов. І ў такі моманты было адной добра, но вдвоем лепей, так? Когда вам чакра, значит, это ваша наставница. Это мать? Ну, они подобные, у них там желтая брюшка, они такие так, ну, мать какая-то здоровая, ну, такая великая, здаецца. Угу. Это будем гулять сейчас. Будем на иглочеле. Пахаванне. И отправление последний шлях. О, мы выканалі. Cartena. Nera Pashma. Cadestre. А які кольцы? Метательное кольцо, ну, гэта оружка, так? Ну, і мне здаецца, гэта як бумеранг. О, далей. Нічога? Нет, так ты ему туда про меня провел, а какого? Ну, такі добрые тут месца, каб пахавацца, каб застацца. Да. Мне здаецца, так. Ну, у обратку, ну, здаецца, тут нават не было ніякай бойкі. Можа не радаваць. Тут нічога няма, ніякай секрэціку няма. А мапа ёсць у мяне? Угу. Мапы гэтага месца таксама няма. Секрэцікаў нам не далі ніякіх. Так. Што тут далей? Куды тут трапляць? Далей нам. Ну не, трэба проста хутка вярнуцца. Как мы хутка вернемся? Ну, можем сюды, кстати, прабегчы. Мы бежали уже миллионный раз. Мы ведаем, что тут з'яўляюцца такія. Хаця тут у них змяніўся гэты караул, там быў першы які такі круглы вораг, а зараз гэты агурэчна-падобны вылазіць, лазе. Так, у нас одна душа ёсць, но мне казалі, што там трэба 4 душы, 3 душы, то бишь яшчэ 2. Які там душы? Трэба будзе гайды глядзець на наступны раз. Куды там ісці, што рабіць, нічога не зразумела, нічога не понятно. А мы все идем, мы кудысьці трапляем, мы штосьці открываем. Мы такие молодцы. Так, а навошта я сюды полез? Так, навошта я туды полез, навошта я туды полез, каб атрымаць люлей. Так, ну, так ладно, полюбовно мы не разышліся. Ну, мы идем на хуткае перамяшчанне, так? Каб, можа, паглядзець яшчэ съездзіць не ў Званвіль, а ў гэты звон, последний алтарь. Так, далей куды? Униз. Могли б уже пропустить. Но просто. Ну, ось ми і тут. Так, всім привітання. Можна я просто тут докладно пройду? Чи ні? Ближей. Не хочу з вами змагатися. З вами вже змагалися, не цікаво. Уже. Так. Очередной шторм. Присядем на лавку и поедем опять до Званвиля. Поглядим, что там, может, что-то поменялось, может, нават и еще раз попробовать погутарить с этим чакрой. Чакрой. Чакра. Как чарка, только чакра. На самом деле он чакра. О, яшчэ далі, што гэта? Шелки душа. Ты прочла это желание, тогда иди наверх к алтарю. Нам с тобой, пожалуйста, стоит немного поболтать. Ну, здаецца, вот не адчыніў вот гэтыя тры Мне кажется, мне здаецца, трохі сапсавалася гэты настрой, гэты праходжанне. Маглі як-то яшчэ падсказаць гэты момант, тому што гэта, здаецца, гэтыя квесты адны з самых таких важных, Regina Fora. які трэба прахадзіць, каб на трэці акт трапіць. Вы отыскали, чакалі настаўніцу, тому што выполнили сваю. Куды ён пойдзе? Gora los. А ты хоч, ты, здаецца, мне Wishke. твоё жаданне уйсці кудысьці далей, так, пайсці. Добра, у тебя нічога няма. Ты бомж. Ты бомж, а мне трэба вось таму хлопцу. Ну так много шмат нам расказваў, так много гаварыў, нічога нам больш не распавядаў, нічога не даваў, а тут зараз нават адразу столькі інфармацыі. Так, нам вось вот гэта надо. Куды? Ось, гонкі вузел. Звонкі вузел, і далей будзем да першага алтара рушыць. Так, мы тут, і мы ідзем да вось Машы нам уже машет, уже хочет что-то распавесці. Так, чуш, час прыйшоў для цябе і той, што чакае наверху. Так я уже как бы забіў один раз матку Сілка. Ну ось тут. Прынять, простить и принять. Oh, Kacho. Tamiayan. Gevig Gero. Wenera. А, ну калі побеждаешь матку, становишься маткой, мы хотим обрести свободу, Elos. есть ли какие-то шлях. Ну ось, мы когда забивали, то гульня скончылася. Yanara. Ну, Gafama. Син члена моей семьи, звонарка, осталось три. Три разных королевства, и что там бедняга Кузин, что лежит мертвый, обескровленный в гнилых болотах. Кузен, Кузин. Do Zobo. У установщик рун, это хитроумная штуковина ткачей древних времен. Дай мне их будет добро. Так что, ты мне обозначил, куда мне идти? Что ты мне... Haspin. Обличье белого рыцаря над палатами. Так тут уже... А шо? А, я не знаю. А, ну гэта лейс. Irunare. だが。さくらどう？ Покончила с ней. Теперь ну, гэта ён просто сказаў, што мы перамаглі Лейс і вось. Ты адшукаеш маю сестру ў маховых землях, у разрушанай капэлы, якую яна не хоча пакідаць. Запрасі іх хорошенько поделиться с тобой свои силы. Так. Гэта все вельмі зручна. А, ну вось тут мы знайшлі і атрымалі душа искателя, установщик ловушек, ловушки, пастки, да? Требуемые душа, вот, еще три души треба, душа отшельника, душа прислужницы. Мне цікава, ты обозначил это где-нибудь на мапе? Ці ты просто сказал, ну иди туды, не знаю куды, принеси то, не ведаю что. Так, было бы еще цікаво, как вот ту, где пчел, блошки будзе атрымаць. Мне здаецца, на словах, так ён гаворыць, куды ісці. Но если хочешь сделать это, отступай себе, я скажу, ты атрымаеш сестру в маховых землях, разрушенной капеллы. Маховые земли, так. Там мохмум, моховые земли. У нас есть махоум, хоум, а есть еще что-то было, я точно ведаю. Где это было? В форуме? Не, не в форуме. Ну, цитадель показывает. Ой, я не пам'ятаю. А, мемориум есть, мемориум. Ну, мемориум это не Мохмум. Наверное, Мохмум треба лезти вот туды, да? Хом. Давайте еще раз. В ловушку ступай, собирай то, что нее требуется. Ты мою сестру в маховых землях, разрушенной капеллы, которую она не хочет покидать. Я помню, старая капелла была у самом початку. Ну, добре, попробуем в той бок пойти, а там будет... Разумел. О, привет. Привітання. Наш сябра тут уже долез, ми змагалися. Так, а далей. Ну, ми йдемо туди у початок. Мені здається, ну, нам треба туди у звонкий вузол. Так, ми тут, ми йдемо на нашому коніке. Йдемо у костяную низину. Вот, поехали. А, так это может это вот бабка, может она и сестра, которую мы глядели. Так, у старой капеллы, которая казалось, что мы А, так это вы родственники. Як будзе родственники. Вы родзічы, так? Ну, старой капелы вось. Так она тут была, ее уже нема тут. А я так не надеялся, что она тут будет. Так, ну сапсавалі всю гульню, як здаецца. Все зрабілі не ў тым парадку, і вось тебе на. А, ты тут уже стоишь. Miofene. А, ну вось. А. Torojano. Да, вообще трэба змагацца за свабоду. За свабоду усяго. Это душа прислужника и душа отшельника. Так, надо свои все гэтыя, всю гэту сваю памяць успомніць, хто можа быць отшельником. Но мы не ведаем, но мы можем, нам можа распавесці пра последнюю гэтую душу. Так. Ну, здаецца, калі і так, то тут, у прынцыпе, добра распавядаюць, калі ты хочаш трапіць на акт трэці, но калі ты дзесьці прамазаў, тады гэта сапсуе ўражанне. Так, куды мы далей? А мы далей, далей, далей у алтарь. Alidara. А, сярод лабірынта колоколаў. А, ну все, я зразумеў. Гэта той чэл, які у гэтым колоколе сидзіць, які сказаў, што мы глупыя, і што мы робім, і навошта, і лучше б я сидзеў, кажа, дома. Так, а дзе? Так, ну, нам патрэбна тады у Званвіль. Все складывается, калі ведаеш, што адбываецца, і тут уже паведаюць якую-то альтэрнатыўную гісторыю. Так, аж того, што не сюды. Так больш цікава. Ну, можа, мы сёння трапім на акт трэці, будзем, можа, пакутваць потым з яшчэ порцыі кантэнту заўтра по акту трэцяму. Но зараз паглядзім. Ну, я ведаю, мабыць, где ён. Ага, где его местоположение? А, так ён тут близко. Menasor. Nesvir. Horala. А такім чынам там кто памёр, получается, у Дзе быў гэты вялікі Граал. Вялікі Граал. Там была душа. Вот это вот. Душа искателя. Также. Ну, душа искателя. Это тот, які странствовал і там себе зрабіў хатку. І не было живого NPC. Так, ну тады мы трапім куды? Нам трэба у обратный бок до звонкого вузла. Але цікаво, цікаво. Таку капсулу. І ось ми тут. Benifrang. Так, ну у нас все есть. Дать все гэтыя наши рэчы. І што далей? Alidara. Мы што робім, так? Ну, нам просто добавили, нават не добавили анимацию, просто добавили гукі і фейд. Ну, гэта не дапрацоўка, я лічу. Мы гэтую тяжелую штуку. То это. Oh, Gacho. Yanara. Так куды? Куды ты будешь ставить гэтую ловушку? Новая цель есть. Устранение, уничтожение. Ловушка душ. Поднимитесь в гору цитадели и найдите, поймайте монархиню у смертоносную пастку. Ну, погнали. Ну, пошли. Ну, давайте поглядим, что это такое. Что, ну, там, здаецца, нават ёсць гэты тэлепортер. Не, нема. Что такое? Что таке? Як так-то? Зразумела. Там же був, мне здаецца, капсуль. Можа, я не бачыў. Яшчэ раз. Не терминус. Мемориум. Ну, не ведаю, чаму-то нема в списке. Уже трэба было пройстися. Так, зараз позмагаємося, отримаємо лілей тут. Просто так. Може, не треба змагатися, ну, треба гэтага добить. Челюса може забрать какие-нибудь монетки. Бусинки. Так, ну ми тут не хочемо довго затримлюватися, тому спробуємо перебігти. Все, мы готовы. Только не кажите, что тут лейс. Так, а тут був що-то яє трупешник. Я ее целиться, но тут його прибрав вже. Чекайте. Что была локация с этими, с большими звонарями? Вот, ну, есть же капсула, чему она. Калі так зраблю, што атрымліваецца? Ну, Тормоз это же не та же локация, где мы отбылись, или это та же локация? А, она была зачинена. Я все зрозумів. Да, это. А. О, ну все, до меня дошло. Мы всюди сюди ломились, а просто было зачинено. То есть тут было. Что тут было? Тут были. А, это вот рэч, я думаю, чаму так схоже, чаму вроде так знаёма. А, ну таму што мы тут уже былі. Ну, зразумела. Так, мне не патрэбен больш вянок. Мне патрэбна штосьці лепей. За вянок, за вянок. Это мы застанется у нас. А, ну ось нам пояс патрэбен, ён вельмі зручны пры бойкі. Прыстасаванне у нас ёсць, гэтая хуткасць. Штосьці яшчэ ёсць зручнае. Здаецца, больш зручнага нічога няма. Ну і ўсё, ну ўсё. І мне здаецца, мы канцом калі гулялі, у нас все атрымалася. Так, і знову ми тут, не перший раз. З гэтай гаспадыняй мы ўжо змагаліся, мы ўжо перамаглі. Потом паглядзелі титры. А, ось і ты. Megina Fora. Ну, ты, конечно, можешь не зарекаться, что сейчас докажешь. За великую мудрую. Там еще ловушку трэба ехать. Где тут ловушка есть? Я не ведаю, ничего не бачу. Бачу толькі пакуты зноў змагацца з гэтай маткай. І гісторыя на гэтым не павінна закончыцца, так? Опс. Ну, у бойках мы не занадта магутныя, но мы спрабуем як-небудзь гэта здзейсніць. Этот маленький прыжок не удался. Не удался і уклон. Зноўку штосьці не адбываецца, що там так, ось тут мы як-то змаглі не трапіць. Ну, тут мы уже маску губілі. Мне здаецца, гэта будзе не першы раз. Не першы раз, не першы выклік. Мы ведаем, што тут ёсць дакладна две фазы гэтага босса, і можна будет пчолок наших отправить, можа, каб дапамагчы з гэтым. Так, трапім. Ну так, няма ўжо гэтага хлопца, не будзе, не трэба будзе час на яго дакладна яму даваць, падаць. Што мы могем, мы ўжо бы гэта рабілі, трэба гэта паўтарыць. Но обычно на паўторы всё не так, як здавалася нам, так? Трохі пад'едзім. У пауціну не попадзем. Добры клік, выклік. Тут трэба маленькі кружок тут, каб было заставацца, не бегчы. Тут трохі опять перакусілі. Тут вельмі добра, што яна пала. Тут мы яшчэ раз спрабуем тут. Все-таки засчиталось, что я трапіў. Ну, если бы я не трапіў, было бы вельмі добра. Быў бы шанец на продолжение гэтай бітвы. Но тут нам не пашчасціла, а тут мы маглі перамагчы і маглі трошкі ад'есцісь. Но не ведаю, дапаможа ли нам гэта ў другой фазе. Эх, недалёт. Можна яшчэ. А, можна было зрабіць гэта апошні раз. Так, ну, можна паспрабаваць, калі у меня есть косткі, можна паспрабаваць не косткі, а рэшткі костак, не косткі. Можна паспрабаваць закінуць у другой фазе гэтых усіх маіх хлопчыкаў, пчолак. Можа, так будзе хутка. Ну, просто цікава. Пс. Ну, вот, здаецца, не занадта складана. Можна было нават кокон оставить. Каб захилиться, но, ну, звычайна, не дапамагае, калі ён у бойкі стаіць. Так, ну а тут уже не прыгнуў. Это як заўсёды. Ну, тут я добра паспеў, тут я не паспеў. Атрымаў люлей. Не-не-не. Да. Так, ну мы будем стараться свое здоровье-то вернуть. Бо воно нам потрібно. О, зараз парировал. Не кричи, О! Гэты крик. Вот тут меня. Як гэта пашкадавалі. Vryn. Так, ну мы яшчэ жывыя, но мне здаецца, што гэта ненадоўга. Ого, то я змог. Ну як змог? Это ўсё яшчэ першая фаза, а другая занадта складаней будзе. Но было бы неплохо адразу палячыцца, но мы гэта не зрабілі. Таму новы заход чародны. Ну, добра, што тут лакацыя, в прынцыпе, такая лайтовая, што, ну, трэба дабірацца, але ён не складаны, гэты платформер. То бывае, што трэба бегчы там за мільён кіламетраў, каб да боса трапіць другі раз. І гэта вельмі раздражняе. Што трэба трохі, чтоб пашчасціла. Ну і скіл, канешне, ты таксама павінен быць. Но гэта не пра мяне. Так, ну тут Vryn. добры час, каб трохі ад'есціся. Это добры час, каб ад'есціся. Так, только не трэба тут зараз. Так. У меня уже штосьці атрымалася. Vryn. Это быў добры час ад'есціся, ну, другая павуціна. Я не ведаю, як так атрымалася. Так, ну гэта мне далі люлей тут. Мне далі яшчэ раз. І маска ўжо разбіваецца, тады гэта кажа, што нам не пашчасціла ў гэтым раўндзе. Ну, мы ідзем і робім гэта яшчэ раз. Вельмі прыгожая лакацыя тут з павуцінамі, паралаксам. Так, я яшчэ не магу запрыгнуць. Тоже не могу запрыгнуть, уже ничего не ведаю. А, тут же стена, так, есть стена. Мы забираем. Что, добрый день. Мы с вами уже бачилися сьогодні. Як ваші справи? Що ви робите? Чому ви такі злые? Я пришел только погутарить. Ви вже такі. Так, я бачив эту дірку. Так, гэта моя нелюбимая. О, гэта я так подпрыгнуў, што збіў яе. Вот это добра было. Так, тут есть. Момент был, но трохі запиксели. Не атрымалася. Оп, оп, оп. Оп. Я не трапіў у гэты, значит, павінна пашчасціць. Ну, так і зрабілася. І трэба, можа, трохі пазмагацца і папрабаваць закінуць пчолкаў. Шмелікаў. Главное, про их не забыть. И вообще до этого дожить. Мы першы раз нават без човлікаў маглі перамагчы, но, можа, в этот раз. А тут я павінен просто быць уважлівым. Так, я не бачу гэтых каменчыкаў. Так, а што вы тут летаеце? Вы будете працаваць ці не? Ох, это было складана. Так, ну, тут еще трэба самому шоўк такі здабываць. Потому что калі шоўк не будзе здабывацца, будзе кранты. Я лепей паспрабую. Ну, мы змаглі, і зараз мне патрэбна зрабіць выбар вілачэль. Что, гэта все пастка? Вот так-то. Ого, якая пастка, нічога сабе. Мы не забіваем, да, мать. Мы ее просто. Ну, просто. Ого. Ого, нічога сабе. Гэты поворот Лейс Дейза нас спасла. Вы бачылі такое? Нічога сабе. Что гэта, true ending? Так, і якая-то цемра вырвалася наружу, так? Ну і зноўку атрымліваецца, што мы зноў глядзім тытры, но, мне здаецца, павінна быць яшчэ разблакоўка акта трэцяга, так? Дакладна, прыгожыя рысункі такія намалёваныя. Что за анимация такого? Старушки, Мэтью Трум, Петр Янг. Ну, так шмат людзей працуюць, ну, але вот локалізацыя ёсць. Падзякі. Тэхнічная падтрымка Unity. Unity дапамагаў, там, можа, тоже какие-то баги были. Юго, ничего себе, 2000 кікстартеры. Так они що зробили шмат грошей, такі що на кікстартері накидали. Ну ладно, так, да. Тут што гэта? Што гэта? Гэта па 8, калі па працоўны дзень, гэта 10, 15, 12 працоўных дней. Гэта амаль 2, 3 недзелі, так? 3 тыдні. Якая нядзеля? Ну, пачаць гульню. О. Нас ужо захапілі. У нас какие-то пытанні. Тальнікі. Это што, працяг? Нічога сабе, працяг ёсць. Так, трэці. Ну, лагічна, што быў першы, другі, а ты такі прайшоў гульню, а тут адзін трэці акт. А што ўвогуле, што тут два акты? Гэта што, ну, што сябе, нічога сабе ніяк не прадстаўляе. Ну, здаецца, мы акт трэці пачнем наступным разам. Зараз паглядзім гэтую застаўку і будзем Френ. Новая цель ёсць. А дзе мы, што мы? Нічога не бачым. Я вообще нічога увогуле не бачу. А, вось. І што? А, нам надо вниз, так? Ой, дзе там? А што, у нас нема? У нас нема. Так, тут что это есть, не? Ну, у нас дрэнна, что нам. Нам штосьці дрэнна, мы уже устали, мы такие: «А». Тут дапамажыце, буду просто прыгать вниз. Всё, конец гульні. Как калека ходим. Ну ты бок, да, здаецца. О, тут мы были, тут мы месца музыкі архітэктараў знаходзілі. О, нам стало лепей. Но куды нам? Так, а якая цель? Есть какая-то цель новая? Якая мэта? Мэта: пазнайце, якой лёс лёд Фарлум. Ну, якой лёс? Мы не ведаем яшчэ. На мапе ёсць? Куды-то ісці, щоб гэты лёс разумець. А может, просто выбросили, да? Отседова. Гэта вельмі дрэнна, што я не взял с собой компас. Бо я щас тут заблытаюсь. Заблытаюсь, заблукаю. Не знайду шлях. А, вот тут есть. Так, а тут есть мои улюбленные духовые инструменты и газ. Я сюда. И сюда. А что, темные мухи теперь будут? Это будут темные мухи, яких ми не здолім ніяк. У меня тут скамеечки навіть немає. А так у меня пристосувань нема. Намагайся так, може, з голим торсом, так? Ну добра. А куды нам? Куды? Так, ну гэта ўсё спешка, гэта звычайна. Поехали. Тут хутка. Ну, тут хутка, да? А, не, мы не сюды. Ну, хуткае перамяшчанне. Ну, нам все надо туды-сюды. Туды-сюды. Тут мы оббегаем, тут мы лезем сюды, тут у нас дым. Тут мы не хутка. Ну, лепей было просто, наверное, трымаць дэмэдж і апынуцца ўнізе, чым пакутваць тут. А далей мы сюды. Мы сюды, мы робім так. Мы глядзім, што гэтыя хлопцы могуць, як яны змагаюцца, ну, змагаюцца яны. Ну, не павінны быць настолькі складана змагацца. Но у них есть у них новыя здольнасці, так? Новыя здольнасці. Гэта вельмі файна. Но мне не падабаецца, што тут яшчэ есть хлопец з новымі здольнасцямі, які более тлусты. Ну, не тлусты, он просто шмат працаваў у мацоўні, можа. Так, тут дакладна мы идем налево. Потым идем направо. Тут трэба не трапіць на шестеренки. Жернова гэтыя. Тут мы идем і вниз. Тут мы як-то не трапілі на гэты диск. Тут можна было выкарыстоўваць. Не, нельзя. Вось такой вот прыём. Дзе ён не адразу выконваецца. Ну што, хлопцы, давайте яшчэ раз паспрабуем. Пакуль не будзем выкарыстоўваць какун. Какун. Ого, такая длинная штука у тебя. А у тебя я не ведаю. Ты длинная тени. У тебя есть контрудар. Вот это такие. Так, ну зараз можна використовувати. А, ти які кидаєш, я тебя памятаю. Что у тебя? А, у тебя нема этого круга. А что вы тут повылазили-то? Кто вам дал разрешение? Які обласка Камкам вам дал разрешение тут з'яўляцца, я не ведаю. Так, мне здаецца, пакуль не складана. Не складана, яшчэ гэта азначае, што гэта канец гэтай арэны. Но можна падлекацца. Можна падлекацца. Як там мікрафон яшчэ не разрадзіўся, яшчэ працуе. Гэта вельмі добра, гэта вельмі гаварыць пра якасны гэта DJI, каб рабіць стрымы не за столом, а на канапе, так? Так, ідзем і далей. Ідзем і далей. Тут і ты тоже такі чорны, магутны. Ж такі маленькі быў, прывабны. Нічога сабе ты магёш. Ну, твои здольнасці бы мне такія. Так, на меня зноўку тут. Меня штырыць, як после выпускнога. Не можа хадзіць. Но мы трохі колдыбаем до лаўцы, не? Зноўку упадзем. Зноўку падзем. Мы такія: «Добрый вечар, добрай ночы». Ну, хутчэй добрай ночы, так? Ну, зараз, калі нам много распавядуць пра гэты стан, пра гэтае ўсё адбываецца, мы далей будзем трапляць. Ой, мы што тут натварылі, трэба было нават проста забіць. А мы, мне кажется, зарабілі яшчэ горш. Тут які цёмны. Sakradela. Sakradela. Это рэвалюцыя, не? Fedastana. Ну, каб стала лепей, ну, трэба спачатку, каб было горш, і будзе лепей, так? Wenera. Так, ну нам в капелу, так, патрэбна. Прабачце мяне, я не хацеў, я думаў, што мы ўсё зробім файна, но аказалася, што гэта не так. Так, пачакайце, а дзе тут? Нет, тут. Нет. Я штось блытаю. Где-то ж капсула была. Капсулу завалила тут, так? Зразумела. Так, идите пёхам. Идите пёхам, мы там вам кучу всего распавядзем, но мы, здаецца, будзем гэтым скончваць і наступным разам заўтра паглядзім, мне здаецца, на гэты акт трэці. Так, всем дзякую. Нават дзякую Барысу, што завітаў. Барыс, заходзь яшчэ. Буду рады цябе бачыць. Паспрабую наладзіць гэтыя недаразуменні, потому чтобы пісаць у чат, трэба там 10 хвілін, можа быць, яшчэ якісь-небудзь прылады пагляджу, як гэта дело зрабіць больш прывабным. Таму дзякую, што завітаў, дзякую усім і ўсім да пабачэння і добрага дня.